Šta? Može uska, ne treba me to. Mi će hoći da što tamnije bude da se vidi da je bravo. Ja se zahvaljujem svima vama prisutni koji ste dan večeras ovdje došli da obilježimo Dan nezavisnosti države Bosne i Hercegovine i da svima vama da se zahvalim koji ste došli ovdje bez obzira na nacionalnu pripadnost, na vjeroispovijest, na političku opciju, svi vi koji doživljavate Bosnu i Hercegovinu kao svojom domovinom, ja vam čestitam 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ja vam se izvinjavam zbog ovog problema koji sigurno nije slučajni tehnički kvar, nije sigurno tehničke prirode, ovo je osmišljena diverzija i ovo je samo dokaz stanja koje vlada na prostoru ovog dijela države Bosne i Hercegovine. Međutim, među nama se nalazi zamjenik ministra civilnih poslova, gospodin Senad Šepić, koji je došao da podrži ovu svečanost i ja ga molim da nam se obrati i da predloži sigurno sa svoje strane nešto što je u ovom momentu jedino moguće. Izvolite, gospodine Šepić. Dragi moji, ja vas sve skupa